Voici la danse Waltz Across Texas. Cette danse vient de la même chanson qui s'appelle Waltz Across Texas, qui est une très vieille chanson dans les années 50, début 60. Ça a été repris par très bons chanteurs comme Willie Nelson, des groupes comme The Mavericks. Cette chanson est surtout faite pour les mariages. Donc, au mariage, on fait une valse là-dessus. C'est une genre de valse. C'est un trois temps. Donc, Waltz Across Texas. Après ça, plusieurs ont fait une danse de ligne là-dessus. Donc, voici la danse de ligne, Waltz Across Texas. Alors, c'est du trois temps. Donc, je vais compter en six. Six temps, ça va aller bien pour moi et je trouve que ça va très bien aussi pour apprendre. Donc, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Et on reprend 1. Je vais le refaire un peu plus loin parce que je pense que j'ai manqué des pas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1. On recommence ici. Avec la musique, ça ira très bien. Donc, c'est relativement facile. C'est les petits pas. C'est le 3 lorsqu'il faut rester sur le bout du pied qu'il faut s'apercevoir en reculant surtout qui est difficile, mais on l'apprend avec le temps. Et Waltz Across Texas avec la musique. Voilà.
jusqu'à la fin de la danse. La musique.